Heirang LEirang channel na mayangidamakta pujarakliba Phungga Wari Lallubagi mahei. Thaina mamangaida thamoi sengba mabukning tingzaba ningthau ama leirami. Ningthaudugi macha ningol ras kainya ahum yaurami. Nongma ras kainya ahum duna leikolda asum koina chatpada khara kachin oirakna pungthol pambi ama hauba urami. Pungthon charadu swargadagi lainura amana puraklaga ningthauda pirambani. Piramba matamda ningthaubu yenglaga hairami. Masi mahei palakpada ningthau nahak natana atai kana matana hektuna chaba yaroi. Hek charubada khudakta leibak manungda changkhigani. Nahak tabu punsi nungsangnaba pirambani hairamlaga lainuradu mangkhirami. Ningthaunasu matamduda lainuragi wafamsingdu machasingda tamduna tahankhibani. Adubu matamna asum haujinkiduna wafamsingdu loina kauthoknakhiduna phajana pambida ngaksangnangna panba ubada saningmankhraduna raskanya singduna hektuna charubada khudakta leibaktu matomta chekhairakduna ahumak punna lainungda changkhirami. Thaudoktuda mapabung ningthaudo thamoi kaikhirami. Machasinggi wakhalda leitafam leitraba ningthauduna machasingbu lainungdagi purakpa ngamba nupaduda mantri pham ama pibada natana raskainya amasu luhongduna pigani haina lauthoklami. Lauthokpadu tabada nupa ahum khakna laklaga thiduna purakpagi thaudang lauduna sagol amamam tongduna chatkhirami. Makhoina chatkiduna umang amada ngaihak potharingai pumnamaktagi naha oiriba pakhang aduna magi sagolduma tonglaga koina umangduda chatpada khanghaudana hanubi ama saisu paiduna manakta leplaga ibungo nakhoina thiduna laklibadu aada uriba uri warina yumsinduna leiriba mafamsida guha ama leibani. Maduda changlaga Rajkumari singbu bandi tauduna leiriba kaisum sangdu thengnagani. Kaisum sangdubu sangliba mapangal kallaba hingsabadu hatoklaga Rajkumari singdu purakpa natanadi nangna khanduna lakliba wakhaldo thungba ngamloi hairamlaga hanubidu satke hek taubada naha pakhangduna madugi pambai amatta pibiramu haizabada hanubiduna onsillaklaga phare phare nangna hingsabadu hatlaga Rajkumari singadu lauthokduna purakpa pamlabanina hairaga magi phida punduna purakliba lupa machu manba maru macha ahum khak puthokduna piraga masi nangna nachinda hek umsinbaga hingsabadudagi saru kaya hena napangal kangani. Aduga nangna lakminariba anidu mabuk kaya sengba ude. Makhoidagi cheksillu hairamlaga hanubidu khara chatkhraga mitki mamangdagi mangkhirami. Naha pakhangdusu wakhal nungaina lakminariba anidugi manakta chatkhirami. Mana anidubu yenglaga mafam khangle chasilao haiduna anidu puduna chatkhirami. Hanubina hairamba mafamdu makhoina yauraga uri wari singdu haidoklubada achauba guha ama leirambadu thengnare. Guhadu kana kumgani hainarabada aniduna kumningdaba kaubanina nahaduda kumnanaba hairami. Nahaduna su phare ai kumduna laibak yengluge adubu kumnanaba pambayama yengsi haiduna mafamduda hauriba uri akanba asangba ama khanduna kaklaga thangna khongna netnaba usa ama kaktuna punsillaga naha pakhangduna ai kumlage aina urisi niklakpada hekta chingkhatlu hairamlaga kumthakhirami. Hek kumthakhibaga surungda changba lambi ama leirami. Lambidu khara chatlaga hanubina hairambagum masamau phakraba hingsaba ama Rajkumari singbu phaduna thamliba kaisum sangdugi thong mayada longda taduna nakhokduna tumduna leirami. Pakhangdusu amuk panthadana hanubina pirakpa lupa machu manba maru ahumdu umsillaga tumliba hingsabadugi mathakta chongsinkirami. Hingsabadusu khangduna phan launa chongkhalaklaga
Pakhangduga makhoi ani pung kaya akanba lan ama thengnerami. Mamai thangda pakhangduna ngamduna hingsabadu hatoklaga Rajkumari singdu kaishum sangdagi lauthoklaga leiriba uriduna amamamta tawduna mathakta chingkhatkirami. Pakhangdugi pali tarakpada uridu guhada thadaramduna nupa aniduna Rajkumaridu puduna konung pangna chatkirami. Naha pakhangduna karisu pambai leitana guha manungduda matomta kaptuna lenkirami. Maga lakminaba anidu mabuk sengde hanubina hairakpa wafamdu ningsingduna koina kaisum sanglomda yenglubada moibung ama ubadagi lauthaduna khongbada hanubidu tabadagi mafamduda laklaga naha pakhangdu laukhatpibaga yangna konung yauba yaba asamba lambi ama takpiraduna tharaklami. Naha pakhangduna asum chatkibada konung chatpagi lambi thong singdu yamna lu nanduna leiramba thengnerami. Miyoi kharada hangbada mangluba Rajkumari singdo yamna asongba umang amagi manungda leiba guha amadagi phangduna purakpaduda ningthauna haraumankhiduna leibak miyambu hayeng chak pijagadauri aduga numit aphaba ama yenglaga Rajkumari ahalga yaimaga nupa aniduda luhongduna pirani hairami. Wafamdu taraba matungda naha pakhangduna chatkiduna konungda changkhraga ningthauga unarami. Mathangi numitta mantri phamnaibasing amadi leibak miyamnasu ningthaugi chaklenduda yaunanaba konung pangna laknaba haurami. Miyamna lakpada sakhangdaba naha pakhang ama ningthauga thangnana phaminaduna leiramba urami. Mantri phamnaibasingdi haiphet thaudok adu penaramde adubu ningthauna yaduna phamliba kaubanina makhoisu karigumba amata haijabagi pangal leiramde. Saba thakpa loiraba matungda ningthauna lauthoklami. Rajkumari singbu guhadagi laukhatlaga purai hairiba nupa ani adu mafamsida puduna lau haibagi matung inna ningthaugi manai singna nupa anidubu puduna laklami. Ningthauna makhoi anibu yenglaga nakhoi sengna Rajkumari singi oikiba thaudoki maramda hayu hairubada aniduna kimankhiduna masa thak thak nituna thaudok pumba amata chithadana makoktagi maton phauba liduna tahalami. Wari wakhong singdu tabada ningthauda natana tiliba miyamdu yamna penaramde mibu thajaba manghanba masanasu ngamdaba thabak mina pangthoklagana mihauduna kalak yengthiba asigumlaba misingsi aigi leibaksida leihanba yadre aduna ngasimak mihatpada sinakhro hairamlaga ningthauna naha pakhangdu puduna sana konungda changkhirami. Miyamnasu lalurabadi mahai phangba tabani haiduna mayum mayumda hanakhirami. Numit aphaba ama yenglaga Rajkanya atombiga naha pakhangduga luhongkhirami. Luhonglaba matungda nungaina paduna leikhirami. Heirang LEirang channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungga wari ngasigi oinadi matang swaida loisinjare. Hayeng nungairaba Phungga wari singa loinana mayam pulap amuk thengnarasi.